Mun dangah i om sangin Topa biakbuk sungah ni khat i om manpha zaw hi. Amen. Topa min phat ziahziah ni ei. na pahtawi khawm lai ni. Nangmah khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vankingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Tua ahi ciang la kosa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlamteh sung ka va kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ham ngai ka za. Mualsang dawn pan huap thu sung ka et suk ciang, lui ging za in, huidam, amen, halleluiah. Tua ahi ciang, tua ahi ciang la kosa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a Tapa hazat loin hong piak ka ngaihsut ciang um kei phial hi. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua-in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Amen, halleluiah. Tua ahi ciang la kosa hong honpa, kiko ding, kikona tawh. Kikona tawh, Khazih hong pai kik ciangin, hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kongsa hong honpa bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang, tua ahih ciang la kongsa hong honpa bangzah na lian, bangzah na lian. Halleluiah. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang, tua ahih ciang la kongsa hong honpa bangzah na lian, bangzah na lian. Amen, halleluiah. Na lian hong phat zo deuh kei Topa. Nang na lian hi, nang na lian hi. Amen, halleluiah. I Topa tungah lungdamna ko khawm hi. Amah hong sepsaknate tungah lungdamna ko khawm hi. Halleluiah. Sharaba kiti hararara. Oh, na bawlsaknate ken uh ciangin Topa, oh, nangma liatnate Topa ka ngaihsutna un cin zo kei ei Topa. Oh, na bawlsakna liatnate hangin nangma hong pahtawi ung ei Topa. Oh, Pa Pasian aw, nangma nong piaksa Topa nitak buapite hangin lungdam ung ei Topa. Oh, a hun zui-in kote hong zangsak, kote hong zeksak Topa. Halleluiah. Raba kishin di di di. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi Topa, nang bang kilawm dang om kei Topa. Oh, na thuphate in kote nungah hong zui tawntung hi Topa. Oh, Pa Pasian aw, oh, lampi kikhak kisa in Topa. Oh, lamet bei ka om laitak un Topa, oh, kote Topa nong itna kikhel ngei loin, nong itna in deidan nei loin Topa. Oh, nangma hoihnate a thuk zawk musak. Oh, raba kinshen di di di. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei Topa. Oh, na hoihna, na liatna, na min hong pahtawi ung ei Topa. A sang penna munah nangma hong koih ung ei Topa. Halleluiah. Shari di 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 di. Nang kong it hi Topa. Nang a ding bekin hong nungtasak kei sak in Topa. Nong hehpihna bei ngei lo hi. A hun sim na khut sung nong humpih hi. kipan in ka lu ka ngaksuk to. O ka sa ding hi, Pasian hoihna la sa ning, nang kong it hi. Nong hehpihna bei ngei lo hi. A hun sim na khut sung nong kembit hi. Ka khanlawh hun a kipan in ka lu ka ngaksuk to. O ka sa ding, Pasian hoihna la sa ning. Ka nuntak sung nong thuman khin zo. Ka nuntak sung kei tungah na hoih hi. Ka husanna ka hi thei tawh hi. O ka sa ding, Pasian hoihna la sa ding. Na aw sang nuam, meikuang sung zong nong tonpih hi. Zankhua nial sung nang bang hong nai dang om kei. Kei a ding a parana hi. Ka lunghawi pen la sa ding, Pasian hoihna la sa ning ka nuntak sung. Ka nuntak sung nong thuman khin zo. Ka nuntak sung kei tungah na hoih hi. Ka husanna ka hih theih tawpin, aw ka sa ding, Pasian hoihna la sa ning. Pahtawi khawm lai ni ka nuntak sung. Nuntak sung nong thuman khin zo. Ka nuntak sung kei tungah na hoih hi. Ka husanna ka hih theih tawpin, aw ka sa ding, Pasian hoihna la sa ning. Halleluiah, Topa nangmah tungah lungdam ung. Nangmah hoihna hong pahtawi ung ei Topa. Kote tungah hong lungkia ngei lo Pasian. Kote tungah hong lungkia ngei lo Pasian. Na hoihna in kote hong nungzuih tawntung hi Topa. Oh, Rabba ke sheni ni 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 ni. Oh, ka nuntakna sung bawh Topa thuman pen Pasian. Oh, itna nei Pasian. Ka hihna khempeuh tawh nangmah kong it uh hi Topa. Nangmah kong itna uh kong pulak khia uh hi Topa. Oh, ka husanna khempeuh tawh, ka nuntakna khempeuh tawh, ka hih theihna khempeuh tawh Topa. Halleluiah. Ra pa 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 pa. Oh, itna Pasian nangmah kong neih khak man un lungdam ung Topa. Lamet bei mite tungah lametna thak hong guan in Topa. Oh, ka tel loh thute uh Topa nangmah i phatna sungah nong telsak a, a kikhak lampite Topa nangmah nong honsak a, ka lunggulhnate uh Topa a kicingtakin nong ngahsak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangmah min phatna sungah Topa, ka hamphat lam uh tu-in ka tel loh uh hangin Topa, oh, mailamah Topa Pasian hihte, oh, tel taktak ding cin Topa ka um ngiat uh hi. Oh, nangmah sepsakna sate hangin zong nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nong sepsak lai dingte hangin zong nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phatna biakpiakna sungah hong ompih Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hong ompih lai ding Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko lai uh hi. Den ciangin Topa ka zak ding uh na kammalte, teci pannate ahi zongin Topa nangmah min phatnate ahi zongin Topa, oh, Pa Pasian aw, hih thute Topa, oh, kote adingin Topa a kitangsam bang Topa nangman hong pulak ngiat ta in. Phatna biakpiakna sungah hong ompih, hih tan ciang hong gualzawhpih Topa na tung lungdam thu kong ko uh hi. Ka neih lai hun le vaite va zong Kha Siangtho nangman hong makaih inla nong tonpih ding lunggulhin Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah zani tuni a kikhel ngei lo a hoih tawntung Topa tungah i lungdam kohna in ah khut beng in ah tua Topa tungah otna pia in ah pahtawina nei khawm ni. Oh! Halleluiah. Ka nuntakna sungah na hoih lua hi Topa. Thumvei ci khawm ni, khat, nih, thum. Ka nuntakna sungah na hoih lua hi Topa. Ka nuntakna sungah na hoih lua hi Topa. Ka nuntakna sungah na hoih lua hi Topa. Amen, amen. Halleluiah. Thumvei ci khawm ziahziah le, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Damlo khempeuh Jesu liamah damna ngah ngiat ta hen. A kihencip mi khempeuh Jesu min tawh suahtakna ngah ngiat ta hen. Amen. Monday ni panin ah guahzu ciatciat mah tawh a dam lo zong tampi kibehlap kha ding. Kei zong dengah kong pai kawmah guang thuak phei. Ka kong nuaisiah tengah kawt tun keu ta. Halleluiah. Na lo ding dam ding hi ngiat mawk hi ve. A damte zong Topa nong nasak kei henla. Halleluiah. Hong damsak henla. A dam lo pipin hong kikhawm online panin hong ngaite ahileh zong Topa hopihna na zak damlohna Topa nong hisak ngiat ta hen. Na giate khat vei na high five la, lawm aw, nang le nen kuan sua Shalom nopna thupha tung ta hen ci-in ah na ki high five dih vo, thupha na kipai vo. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hoih. Topa hoih. Topa hoih. Topa lian. Topa lian. Topa lian. Topa hoih hi. Hoih mahmah hi. Amen, amen, amen. Nuam bang ei, nuam bang ei. Ama hoihna sungah kha tawntung Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni a biakpiakna ding sungah hong zatsak a tanu a tapate ahi zongin, usher sepna tawh, media sepna tawh, worship sepna tawh a kipan ei mahmah biakpiakna hong pai khempeuh Topan a kibangin a lamdangin a thupha hong pia ngiat ta hen. November kha man ding hi ta, khua zong dam ahi na. Tua ahih manin ah khua zong hong dam deuhdeuh ta. Guah zuk man hi. I ci zongin ah ei a ding pan Malaysia dingin ah December kha a naih mahmah a gimnam hi mai lo dia guai mate. Ina khua zong dam hiauhiau. Topa in ah damna hong pia hen la, nang le na innkuan kum thak cidam ludam takin lungdam bawlte kum thakte a dawn zo ngiat in Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nuam hi hang. Guahzu daikai nuai hizah pai cih mawk pen nakpi takin ah ei mahmah a hampha thupha ngah khin thei mawk hi ve. Praise the Lord. I biakinn hoih i sa hia guai? Etlawm tak hong zepsak khangno makai, makaihsak khangno makaite ahi zongin ah khangno khempeuhte le i biakinn ah a om ngiat i palaite hi zezen ahi ve. Tulaitak amau tengin ah a na zep ziahziah hi in ah tuzan zong zingsang nai 1 le lang khawng ciah pan mate. Hen, tua in ah Topa in ah a zem a buai a gim a tawl khempeuh Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hoih i sa hia le? Hoih mate. Hi in ah kei bang hih pen ka muhcilna hi ei. Hoih mahmah in ah, hong om kawikawi lai le maw. I vekpi in hi neunau leng he. Hi in ah bawngkuang tawh kinai mahmah i cihna hi ei. Hi in ah nakpi takin ah lunglen huai mahmah, inn lam khawng a ua buh bang teng hiam khat i koih laka, i lam ziahziah khawng bang phawksak zezen maw. Topan thupha hong piaksak hen aw. Nakpi tak lungdam hi hang. Kha le guai, ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna i cih i om kha hiam aw? Na khut un hong lapsak na ding Jesu min tawh hong muak ung ei. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna i ka laisai lungdam lua nute pate ka e. Hong ding un la, mataw hi in ah. A nung lamah zong i om lai leng ding lai un aw. Khut beng tawh muak ziahziah nei guai. Ok, nakpi takin ah nuam hang na dinsak lai un la. Tuni a Topa kammal khanvakna hong nei ding Sia Pau, Sia Dot Pau hong ding hen la amau teng mataw. Khut beng tawh muak ziahziah ding hi hang. I khutte zan zihziah in ah amaute lamah i khutte zan in ah Pasian mite uh thupha ngah ta un cin thupha paihna thum vei pulakna nei khawm ziahziah dia, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen, amen, amen. Siate ahi zongin ah, sanggamte ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu-in ah piakkhiatna lamah i hunte paito nuam i hih manin ah, Sia Nang Ta in ah piakkhiatnate apna hong neihsak hen la. Tua ciangin ah hong donsak ding Khen Lian ahi zongin ah, tua ciangin ah, Ngang Ngai ahi zongin amaute gel sam hi in ah, tua sungin ah Sian Khual in ah Topa min phatna hong neihsak ding hi. Amau teng a kibangin ah khut beng tawh muak khawm ni. I Topa tung i lungdam hia guai? I lungdamna zahzah khen ding hia? Amen. I Topa in hong thei hi. Amen. I piaknopna zah, i neih zah Topa in theih manin ah, Topa hih zah tawh nangma tungah lungdam kong ko hi ci-in ah, ei mahmah i khut sungah hum khawm in ah Topa tung apna nei ni. Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangmah biakpiak nading kong keng uh sum le paite a siangtho namtui sansak ngiat ta in. Aw Topa, kote mahmah in lungdam mahmahna tawh piakhia in ah, kisungkhia in ah Topa, na tate lunggulh dangtaknate hong piaksak ngiat ta in. Sepna bawlnate thupha hong omsak ngiat ta in. Ka sum lut, ka sum nakte uh thupha hong piaksak ngiat ta in. Ko mahmah ka cidamna, ka thahatna uh le Topa, nangmah hoihna le na cihtaknate ka muhna hong hisak ngiat ta in. A kizat a kizekna zong Topa, nangmah itna, nangmah angvanna a kimuhna hong hisak ngiat ta in ci-in, ka piakkhiat ding sum le pai khempeuh nangmah khutkuak mawi na sung ap in, Jesu min suangin lungdam kong thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Buaina lam man aw ka paina tuang lam ah. Ka thei ngei hi lo kong zing tawn ka um lai. Mihing hi buang lunggim lungneu zawngkhal in bah kisa. Topa kong ngaihna lian lua. Kei thu tawh a veng lo thusim nung la. Ka zawnkhakna pan na hoihna nong musak. Nong angvan lam nong hilh simzel, nong hehpihna nong tangsak. Ka kisap hun in kei nong enkhial ngei kei. A puk thei kei mihing, mangbang thei ka lungsim. Nong hu nong panpihna ka nunna ngai e. Ka dangtak lai nong piak tui lim pen, ka lau hun nong ompihna nuam pen, kei kua ka zot tawm ding nong phal ngei lo. Nang it in ka om aw, lungdam lua, nang gukte ka hi aw, angtang lua, na anglim pan mundang kawm zo kei ning Topa. Kei thu tawh a veng lo thusim nong la. Ka zawnkhakna pan na hoihna nong musak. Nong angvan lam nong hilh simzel, nong hehpihna nong tangsak. Ka kisap hun in kei nong enkhial ngei kei. A puk thei kei mihing, mangbang thei ka lungsim. Nong hu nong panpihna ka nunna ngai e. Ka dangtak lai nong piak tui lim pen, ka lau hun nong ompihna nuam pen, kei kua ka zot tawm ding nong phal ngei lo. Nang it in ka om aw, lungdam lua, nang gukte ka hi aw, angtang lua, na anglim pan mundang kawm zo kei ning Topa. A puk thei kei mihing, mangbang thei ka lungsim. Nong hu nong panpihna ka nunna ngai e. Ka dangtak lai nong piak tui lim pen, ka lau hun nong ompihna nuam pen, kei kua ka zot tawm ding nong phal ngei lo. Nang it in ka om aw, lungdam lua, nang gukte ka hi aw, angtang lua, na anglim pan mundang kawm zo kei ning Topa. Nang it in ka om aw, lungdam Lungdam luang nang gupte ka hi aw. Angtang luang na anglim pan mundang kawm zo kei ning Topa. Na anglim pan mundang kawm zo kei ning Topa. Topa minthanna hi ta hen. Topa min phatna nei hiauhiau Sian Khual ahi zongin ah, piakkhiatna kihel kha mimal khat kimciat a kibangin ah Topa in ah a zah 30, 60, 100 dongin ah kibangin thupha hong pia ta hen. Nuam hi hang, tu-in ah Topa kammal kha an muak nuam ahih manin ah a zat ding siapa ahi zongin, eite laizang na sem ding Kha Siangtho le a kammal i muakna in ah i vekpi-in dingto in ah khutbetna tawh muak khawm ziahziah ding hi hang. Lungdam e le, na tua kik vua leh. Tuni-in ah kum nih khit ciangin ah, cidam takin hong kimusak kik i biak Topa minthanna ngah ta hen. Nungin ah 2023 kum kong bai lai-in ah, upate le Pasian nasemte tawh kifellowshipna nuam takin ah, a mun nuam mahmah khat ah hun zang thei in ah, tutung kong pai ciangin ah pawlkhat in zong hong nawh paisia ci zong om thei e maw. Hi, kum nih kihal hi cih tua hong gen nuam ing ei. A khasim bang hong kipai sam lo hi cih khat tua hong gen nuam ing, hi in ah, tuni-in ah hun hong pia diak den hi a, siapa tungah mate, siapa le pawlpi mimal kim tungah lungdam mahmah ing. Tutung pen bangci ding a kong pai ding ka kithawi in ah, i laitung hawh it ciangin i Malaysia pawlpi Pasian in hong pungsak ci ding hiam maw? 60 val bang om cih i muh ciangin, i pai ciangin zong hun khawng zong bangci ding a, nuamtak a kingah thei lel ning cih dan khawng i lungsim ah kingaihsun pong e maw? I pai taktak ciangin, hih lamate na na sensang thei lua cia, a ko dan a sia maimaite pawl a ding a haksa pian ci mai ning maw? A sia nengnengte a ding a ci mai ning. Hi in ah tuni-in ah siapa bangin hun hong piak ciangin ah angtang kisa mahmah e maw? Bang hiam cih leh, ei bang lel mi phawk loh lel ci mai ning maw? Hi in ah, hih ban ah nong pi bawl man un ah nuam mahmah ing cih tua hong gen nuam masa ing. Tua ciangin ah tuni tawm khat, minute 20 khawng zekai khang in tua pen hong thum nuam mahmah ing. A mun khat ah paina, ka paina uh ah tawm khat gamla pian in ah, a hun lapa ko zong ciah ding ka ci mawtaw ngak lua e maw, guah a tam teng tawh hi in ah, tua pen zong thum nuam mahmah ing. Ka ut loh penpen khat hi, kikhopna khat peuh ahi zong a mate, a nung khawng ah nau cia tung cih pen ka deih loh mahmah hi in ah, tuni ka deih loh mahmah pen tua kha ka hih manin ah, mawhmaina hong pia un cih tua zong gen nuam ing mate. Hi in ah tuni in ah, ahi hangin ah Pasian nasemte le Pasian it a, Pasian biakinn a paite, mi mawhna zong dia pai khat zong om lo ding na zong hong lamen ing mate. Khat veivei hun zang ding khawng a nung khawng a, a nung khawng pan a tung cih pen kei zong hoih ka sak het loh mate. A sia minthangte khawng le bel thu khat, hun kiciat lua cih khawng le bel thu khat e maw. Tua dan lo buang a bel, kei zong ka deih loh khat pen tuni hong tuak kha ciciat ka hih manin ah, mawhmaina hong thum, tua hong thum nuam masa ing. Hi in ah tuni in ah i Pasian a hoih Pasian hi cih. Tutung Malaysia kong pai pen, ka kiginpi pen bang hiam cih leh teci pang ding mate. Pasian hoihna teci pang ngiat ding. Ko innkuan le ka nasepna uh ah tatana mate Pasian hoihnate ka muhnate uh teci pang ngiat ding cia tua tutung hong kiging hi ngei guai. Hi in ah, hih tak a bel, siapa bang hun hong kipia kei ta leh zong khat vei peuhmah hong kihawm ding mate, thang la ding cia ka lungsim ah om khinkhian hi in ah, tuni in ah, hun piak ciang hong kihawm bek cih zong hi tuan keng maw. Tua zong theisak nuam ing ei. Hi in ah tuni in ah i nuntaknate sungah Pasian hoihna tampi tak gengen ning, simsim ning ci leng bei thei lo ding e maw. Ai pawlkhatte gensak leng minute 2 sung zong a gen ding thei lo e maw. Hi in tuni in ah Pasian ta i hi a, Pasian a i taktak i leh, teci pan ding cih khawng om lo cih bang kei bang na piang a sa thei ngiat lo e maw. Hi in ah a dang i thei kei zong a mate zingsang i thawh theihna, i khanlawh theihna cih khawng Pasian thupha a tua pek panpan to leng ni khat sung teci pan ding tam luai mai maw. Hi in ah, ko innkuan le pawlkhat a hong tung thakthak zong om ding i cian mate, Kawlgam pan zong Pasian hehpihna le i kumpite thusiamna tawh ci mai man in mate. Tampi tak zong hong tung thuahthuah zong om ding na, hong tung thuah te a dingin ah, tuma kum 2 lai a omten bel zong thei, hong thei nuamten zong thei mai thei maw. Ai ah, hong mangngilh nuamten zong mangngilh thei mai maw. Hi in ah, hong kimeihset masa ni in ah ka min pen Suan Dot Pau maw. Ka minpi Suan Dot Pau hi in ah, ka min neu pen Dot Pau, ka min neu le ka Facebook pen Dot Pau hi pah. Mi a dan ah a sim hak tuamtuamte hi lo e maw. A pawlkhatte bang sim hak lua, ci dan kei tua dan hi lo, ka min neu ah hi in ah Dot Pau hi in ah ka Facebook zong hi in ah Pasian in zi khat hong pia in ah, tua ka cih ciangin Malaysia te khawm ah, pawlkhatte zi tampi a nei thei khawm om ci ciang a mate, Pasian kei a ding a hoih penpen zi khat hong pia in ah, tua khat mah tawh kei zong lungkim pah e maw. A dang zong thuah sawm nawn lo. Hi in ah tapa nih le tanu nih Pasian letsong hong pia. Hi in ah tua ciangin ah, Tawngu ah, Sia Lian Bawi mah Tawngu a tut cil sa ahih ciang a man bel, a Tawngu ci leng a man a lung, a mitkha mu thei pah e maw. A dangte a ding a Tawngu i cih ciang a koi tak e tam maw ci a, i lungsim ah zong i mitkha teng thei lo ding e maw. Nidang in ah tua, a Mianlan khawng kibawl ma na mate Zangkung i pai ciang a meileng tawh kipai ven maw. Meileng tawh i pai ciang ah Tawngu pen kitawn hamtang. Tawngu kim i nawk ciang a, hih bang ci ding a, nahtang keu, nahtang keu mah bawl, tuate zuak cih khawng, Tawngu kim ah. Tua ciang Zangkung pan ah i ciah toh ciang mawtaw tawh ciah toh leng i nitak a nekna maw, Pioneer cih tua bel Tawngu hi in ah, tua tak, hih, Naypyidaw le Zangkung kikal ah maw, tua lampi tung ahi cih tua, pawlkhat in Tawngu, nidang in bel i lai siang, i lai i pathoite khawng sungah, tamai cihte khawng sungah bel sim ngei hang in maw. Ai tuate tun kuamah i lungsim ah om nawn lo ding ahih ciang a maw, ka cihnopna hi in ah, Pasian hehpihna tawh Tawngu ah 2010 pan tuni ciang dong na na om to in ah, nopsakna zong tampi tak om. Ai haksatna zong tampi tak om veve mate i gen khop. Ai a khop Pasian in hong sin to saksak in ah, nung, diak in ah tunai, ci mai ni nungkum in ah tui hong khang maw, a kuamah peuh zong mu ni in ah, a ko kiang bek bel i sam ken, a mun khempeuh zong i sam in. Ai a ko kiang bang, Tawngu pen Sittawng gun tawh kinai, ai a ko omna pen kinai lo lo in. Ahi hang a, Tawngu khuasung teng pel in ah, Sia Lian Bawi in then cin tua cung teng, cung teng tawn in ah ko kiang lam hong tui hong khang sese maw. Hi in, a piang thei pha lo ding khat tawh kibang pen. Ahi a, Pasian in a hih nop ciang a, sehnel gam khawng a tui a phulsak thei Pasian in mate. A tui tawh kigamla ta leng tui khawng, tui hong tumsak thei veve maw. Pasian na a sep nop ciang a. Hi in, a tua dan zong Pasian na sep nai veve maw. Hi in, ahi a tua tungtawn a, bang hamphatna ngah kei vuam cih leh. Tua tui hong khang in tua le ko veng a, i Kawlgam pen tatana piuh mission ahih nak leh khuasung khuapi sung khawng a mission sem cih bang om ngei lo e maw. A tamzaw in ah tua mission sem te kia i va pai ciang a, cycle khawng tawh pai, pai in inn khua bei pian ciang a, tua mission semte omna kitung pan a tamzaw maw. Tua dan in ko omna zong tua dan eh ciang a lekuen khawng, a mun tawh, inn mun tawm na a kizuaknate ahih ciang a, tua pen, mihaute kuamah om khol lo e maw. In ei bangmah vive ahih ciang a, tua tui hong khan ciah tua teng ko kiang hong bel e maw. Ko kiang hong bel in, mi 30 40 kim khawng, innkuan khat bang a om khawm ngei nga picnic pai cih la sam lo in, inn khat a om khawm an ne khawm in ah, amau lah hong tai uh ciang a, an tak hong pua se lo e maw. Hong guak tai ziau. In tua ei kiang om teng ne khawm ngei nga nopna khat bang om zawzen e maw. Tua tungtawn a Pasian in, tua khit ciang a, November, tua pen kha kua kha khawng in ah, tua November ciang ko, gupna thugenna tentan khat ka bawl uh leh, mi nga in Jesu Gumpa le Honpa hong sang in tui phumna zong nei pai maw. Hi ka cihnopna, khat veve i deih het loh haksatna pen Pasian in ei a ding a mute, a lamdangpi khat a, a haksatna zong Pasian a lamdang a hong piak ne gige maw. A piang thei pha lo ding khat tawh kibang nakpi in Pasian eite thupha hong piak nop ciang khat veve i ngaihsut vet lohna khong pan a Pasian na hong sem hi cih mate tua pawlpi khat nading a Pasian in, tui khang, ko kiang tui hong khangsak hi cia kei ban, Pasian hoihna phat zaw kik e maw. Ai a tua tui hong khan laitak bel kiphat thei dian tak sam ken maw. Hin baih lo veve maw. I lupna khan teng, inn sung teng tui dim ngai e maw. Hin gentehna i lupna khan khawng a hong om lo le bel thu khat. Lupna khan teng tui dim, lupna nuai teng tui dim. Hin a Pasian hehpihna tawh, ka inn uh that ni, lam ka uh ciang a, tungah ki-um thei ci mai ni maw. Hin ka cihnopna tuni-in ah no zong hi takah pawlkhat na gen kei vang a mate. Khat veve i ut vet loh pawlkhat kithuak veve maw. Hin tuni bang den a ka cih dan a, Ka nauhciah nop loh mahmah pen nauhciah kha cih dan khong mate. Hi lai a tua tung tua Pasian in hopihna zong pawlkhat hong nei ci ning maw. In tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian hoihna, tua ciangin ah nungkum April kha, nungkum lo tukum April kha in ah cycle accident na tuak kha e maw. Hi in ah cycle accident tuak in ah tacian sung in ah kei zong, kei a khop a, a kidawm mahmah kingaihsun e maw. Tua laitak pen lam hi highway tung in ah lam a kuk ding a lam laizang a mun a la lian. Tua ka nung pan a khat in hong tai in, hong tai lam bel thei lo, ka kipei lam thei maw. Kipei tua bangci kai ta maw cin tua leh ka khanlawh ciang a lam laizang a na om na hi e maw. Ka cycle zong lam laizang a om. Hi in Pasian hong kepna bang hiam cih leh tua laitak mawtawpi khong pai leh mawtawpite hi, van pua mawtawte khong tuate hi express te khong a tai ziahziah e maw. Hi in tua laitak Pasian in bangmah hong taisak lo e maw. Hi in ka nuntakna Pasian hong kepna tuate khong teci pang ding a hong pai in ah, hi in Pasian hoihna, Pasian hong kepna mate, tuate kei a dingin ah a lamdang mahmah Pasian khutma ka muhnate mate, tuate hi. Tua ciangin ah biakinn zong Pasian nungkum in ah hong pia maw. Hi in tua biakinn ka ngahna uh pen a lamdangpi khat zong mun ka tunna peuhpeuh zong gen ning in. Ai, ko diakdiak ko Kawlgam a omte bel na khat peuh na lian khat i sep ding ciang a gam nihna gam thumnate mah i mitkhang om den e maw. A hu nung a ci lo napi in en a hu ding a um mawh pong e maw. A gam thumna tun ciang mi huh ding cihna zong hi pah lo napi in a ei lam bang pan a kihaksa lua ahih ciang a, a gam thumna tung peuhpeuh ei hong huh ding dan a, ei hong en ding dan a i lungsim ah bang ci a kideih bawl pong mawk in biakinn khong mah ko tua dan a zong lamen ci mai ni maw. A thu zong ngen, lamen kawm, i gam thumna lamte khawng amau sum 1000 bangin ei a, mate a lompi hong suak a ci khawng. En na ngaihsun sun, amau a ngaihsun bel pawlkhat om veve ven cin maw. Ahi a, ka cih nopna, Pasian na a sep ciang a mate, i theih ngei vet loh khat kiang khawng pa, biakinn khawng lamsak e maw. Biakinn pi 20, pi 20, that nih pen. I sanggam ka yente maw. Numei khat in hong lamsak e maw. Hin a lam dandan. Tua ka biakinn lam khin in tua biakinn ka lam zawh ka man lian uh leh tua tui hong khang maw. Tui hong khang in tua biakinn pen GB KCG dan pian khat hong suak e maw. Dokha de sakhan dan hong suak e maw. Hin ka cih nopna Pasian in na a sep ciang a, a hun lap Pasian mate. A hun lap lian a na a sem Pasian in ah. Tua nung deuh in ah amah zong hong pai in ah hong en in ah ka lungkim lua ci e maw. Khat veve tua dan khawng a kihih ciang a, biakinn khawng kilamsak, inn khawng kilamsak ciang a, ei bel na kituat thei maw. Tawm khat a cian ding cih khawng khat veve kingaihsun thei mi ngih ciang a. Hin tua dan a a cian hi lo in, ko zong Pasian thupha hong piak ciang, ko thupha ka ngahnate sung zong pa behlap behlap in ka hi uh ciang a, amah zong pai ciang a lungkim mahmah e maw. Ka lungkim lua ci e. Ahi a tu in ah pia dih leng, tu in ah ka lungsim om nawn kei ci e maw. Ka cih nopna Pasian a hun la bam nasem Pasian ahih dan maw. Tua ko i kisap lian laitak le ama piak nop laitak a na kituak lian e maw. Hin tu in ah Pasian hoihna, no zong mate khat veve thu ngenngen. Kat ngah nading cih khawng zong mate gam thumna kat ngah khinte bang, i it mahmah i Pu Trump bangin mate. I lampi ding hong khak cia, nung a hong pai bang a mate lawmte pawlkhat in ciamnuihna gen in mate. A ciah ciah maw, a vanleng bang awng ngel mah dih ve mate hong tonpih le ci kei khawng om e maw. A man tua hong tonpih ding ci thadah mate. Pai nading bang tawm vei hong khaksak phut ai maw. Na pai uh ciang a, a lem lian ding a man honsak nuam ahih ciang a mate. Tu laitak tawm khat a na sin dan hi le kilawm mate a gen dan ah. Hin tuni in ah Pasian hoihna pen i nuntakna a hoih lianlian a mate nasem Pasian hi cih mate tua thu masa cih ni in ah. Sia, nai mawk za dong ni tam maw? Aw. Sia Zam Bawi cih dan in ah, no tantan gen la ko bel a hun cin dan na ciah nung a cih dan maw. Bang hiam cih leh ko hih Kawlte lakah mission semte pawl hih dan a mi tam mai-ah thu kigen ngei khol pha lo e maw. Ko pen hih lam zah lang zong khat veve pha lo thei lai maw. Tua ciang hih dan khawng mi tam i muh ciang i tha hong lawp pong in. Tua ciang a kong sa luat le zong mate, a kha bang a kitam dih sam lo e maw. Hin tua ciang a hih tang a hun ngah ding pen kei bang haksa sa mahmah e maw. Haksa sa mahmah cih ciang zong kingen ngam lo hi pah phot maw. Bang hiam cih leh i sia thupi teng nong nawk mawk e ciah, tua sia thupi teng nung a thugen ding cih bel kuaman zong za nuam khol lo ding cih dan khat ei kisunna ci mai ding maw. Tua ciang a tuni in ah Pasian thu i zaksa zong tam ci mai ni mate. Ei khat le khat hoihtak kidong leng zong kuaman i zaksa ahi hang a. Hoihtak kidong taktak ni ci leng i gen ni hua peuh om vat lo thei e maw. Kei bang tawng ua ka pawlpi mite kiang ua bangci kiam cih leh hiah notebook mate. Notebook ken kum thak ni a laibu leisak e maw, notebook len. Tua zawh ciang a tua bel khangnote hong pia in. Mailam ciang a notebook na lei zawh kei mahmah uh leh mate, sia notebook leisak in ci un la. Ai tua notebook lei zawh lo liang na leh bel tua bel ken hong leisak ning ci e maw. Ai tua na lei nop kei leh bel tua bel tuam khat hi in ci in ci in. Hi notebook kei bang pen mi tawh kibang lo. Na ciamteh thei lo khol. Tua ka hih ciang kei dan khawng a na ciamteh thei pha lo khawng na mu leh notebook khawng mate zang leng. Khat veivei i phone sungah om i cih sa mang a, phone khawng i etsuk ciang a tua i lai teppehte i et ding sang a dang hong kahto ziahziah maw. Tu laitak zong pawlkhat i nupi pawl ci ding hiam maw. Pawlkhatte in nisim a amau bangci a sang kah dan khat a mate, kal khat sungah tua zah cih khawng kha amau a na nei dan hi mate. Tuate khawng pawlkhatte bang comment piaksak kei leng tawng gawp kei e maw ci dan. Hin. Ai hiate bel sam kei maw. Ma mundang lamate ci mai nin mate. Hin tua ciang a tu lai pen i et ding tam lua e maw. En nuam tak kei leng suak to, suak suak ahih ciang a mate. Hin tua ahih ciang a mate. Kei dan a khua khawng hoih pha lo a mate, na khawng ciamteh thei pha lo khawng om leh, i om leh notebook khawng mang hih leng mate tam man lo sam lo e maw. A za sim bang man sam lo ahih ciang a, ai a hoih deh leng bel zong. Ya, kei bang ya, i siate i notebook te dan a deih mahmah, tu dong nei zo nai lo e maw. Ai tua dan nei zo kei a nga hih dante tawh kiciamteh thei lai maw. Hin tuni-in ah Pasian thu cih zong mate, i zakzak zong tam mai mate. Siapi teng zong nawknawk mate. Ai hih Lai Siangtho mah amau zong zang veve mate. I siate Lai Siangtho dang zang a hong pai hi tuan lo ve maw. Hih Lai Siangtho teng mah. Tua ciang a thugen hoih tak a, a za nuam taktakte mate, lai sungah zong tuni dang bang lo e maw. Lai sungah i deih dan zong leng, i deih thulu mate hiah Google khawng zong leng, i deih dan thulu a suk leng suak lianlian e maw. Tua ahih ciang a tuni-in ah Pasian thu i cih pen a thei nuamte a dingin ah bel theih loh, theih loh ci mai ning maw. Ai ah i zuih nop le i zuih nop loh bel tua bel ei thu hi mate. I zuih nop kei le tua bel bangzah tai thei a tentan teng khat vei i kah zong a i nuntakna kikhel lo ding hi mate. Hin tua man tuni-in ah i thuzak pen bangzah za cih sangin ah bangzah nuntakpih cih pen tua pen kei bang thupi ka sak hi, no thupi na sak ta om bel thei lo maw. Hin tua manin ah tuni-in ah Pasian hoihna Lai Siangtho khat hong sim nuam masa in ka thangah mahmahna Lai Siangtho maw. Jeremiah a lian 29 na hi na. Tua ka cih ten, tua pawlkhat ten ka gen ding teng bang na na thei phial ding e maw. Ei mite thupi mahmah in mate, i Sia Leng Tong Kam Khen cih dan a tapa taimang thu bang gen i sawm a Lai Siangtho i sim ciang a min i gen ding teng na na thei khol e maw. Hin tua na hih Lai Siangtho Jeremiah a lian 29 neu 11na. Bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci-in ah note mai-ah lametna kong piak ding. Na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I simkhiat a kammal i vekpi a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hiam cih leh Topa in, bang hang hiam na cih leh Topa in kong ci-in ah note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin mate, tua ciang cipak ni na. Khat veve i nuntakna sungah Pasian in i mailam a dingah a na geelnate mate, a na geelnate i siat nading hi lo. Ahi hangin ah khat veve ei i tuah thute i et ciangin ah i siat nading tawh kibang tam mahmah e maw. Hin tu laitak bang kei nungkal sawn in ah pawlkhat in zong hong theihpih nu cin, ka lawmnu tawh ka, nungkal sawn Sani ni-in ah ka lawmnu tawh ka kihou leh phone sungah a kap dan a kidik e maw. Tua kidik in a bang ci ni hiam ka cih leh ka gil ci maw, ka tai ci maw, numeite a bel amau natna tuamtuam nei thei maw, a kimteng dan ci ziau in. Tua na lua ci e maw. Hi nunglam ka zin ma zong khat vei tua dan a nitak khat na ngei in a khual khong kai gawp ci dan. Tua ko bel bangmah sikhan la pai lo ve maw. Hin tua ciang a na lua cin tua le sikhan na kilak in cin sikhan ka kilak le siavuan ten ultrasound zaih ding cin tua le kizaihsak a kizaihsak ciang a a Kawlpa va ta u pun cin mate hi nau bulampi ci mai ni maw ei pau in ah tua nau bulampi a tui om ci e maw. Kawlpa va zi ei mate tui ip cih ding la kei ven mate. Zite maw. A mang lai na sis cin mate. Hin tua khat mu e maw. Tua pen gol lo khin ta ci. Hin se millimeter 3 bang hi le bel zatui nek tawh kingah lai ci e maw. Tua pen 12, 13 kip bang ahih ciang a gol lo khin ta cin. Tua le ka neu a kikum in ah tuate siavuan nu zong tawh kikum in ah hih pen a kibaih leng hoih ding hi ci e maw. Hin a yak aman gen in a ka lawmpa pen khualzin hi cin. A yak hih pen major hi lo in ah mate mainai tung deuh a ci mai ning mate. Hin la thupi veve a yak la tua dan a letmat thuh zah dong a mate pasalte letmat thuh zah dong a ding a la lauhuai lo ci mai ning tua dan ahih teh cin tua le hih mai ning a ki mai ning cin ah tukal ni nih ni zingsang nai 9 in ah na at khia in ah Pasian hehpihna tawh hoih taka la khia thei maw. Hin ka cihnopna tua dan khong i gel ka ngaihsut ciang a Pasian gelna koi dan ahi tam maw. Kitel pak lo ve maw. Hin ei zong ahi dan khoi gamlang khoi pai ciang a a piau kha zi dan a kipai lai sam lo a maw tawh Pasian hoihna teci pang ning Pasian thu va gen ning cih dan khong a kipai sam ahih ciang ci ken. Ahi hang a ka ngaihsut kik ciang Pasian hoihna bang hiam bang phawk kei hiam cih leh a zenzen a kei hi lam hong pai lo hi leng tua a ki-atna teng leiba suak pah ding e maw. Hin teng 20 val khong bei in tua ciang hi lam a kong pai ciang a a kuamah pen zong hong hehpih ci ding hiam maw. 100, 200, 10, 20 ci dan khong tawh hong panpih ngeingai in a tua ka lawmnu ki-atna ding a tua pen a thei khol a kei pai lo e maw. Ngaihsun khol a ngaihsun khol a hua tak va tung ning tua pan na gilong na en la ci dan a a ngaihsun hi peuhmah lo e maw. A phuak tawm hi peuhmah lo e maw. Ka cihte kuaman thu phuak tawm a cih bel kei ngen maw. Hin ka cihnopna tua dan a ka tel pak loh mate haksatna tuah ka tuah ciang a Pasian in kei a ding a hoih pen hong gelsakna bang hiam cih hih lamah pai theihna ding lampi hong honsak mate. Hin ko Kawlgam a diakdiak ko mission te bang sum leibat gentehna teng khat teng nih khawng bel thu khat ci ning. A sawm a simte pawl bang leibat nei leng a kum a sim nga kilo ve maw. Bang hiam cih leh mission hong kihuh zel a nga a val ding a kuaman zong mate hong uh lo ci mai ning. Tua i leibat lohna ding khop cih dan mate tua leiba nei ung tua ding in ah cih dan om thei lo ve maw. I nek tawm khop ciang gentehna gupna thu gen ding hi leh tua gupna thu genna ding an vakna ding cih dan ciang. Tua ciang a kisam zahzah lian mate gamdang a te zong na na tei mahmah e maw. Tei mahmah in tua dan a sum val i kep ding peuhmah hong deihsak peuhmah lo e maw. Tua ahih ciang a leibat khong nei leng a kum a sim bang a kipai e maw. Tua ciang a Pasian in kei a ding a ko innkuan a ding a hom a hoih ama gelna mate a hoih penpen hong gelsak hi cih mate. Tua pen phawk thei ing mate. Tua ciang no zong thu ngenngen mate. Thu ngenngen in lampi hong kikhak khak zaw sem lai thei khat veve mate. Hin pawlkhatte bang leng dektakin mate. Tua ciang a nungak khat bangin hong gen. A mi bel om ken peuh ci pong le. Nungteng bang mate. Bang ci ni vai le coffee ci maw le bang maw le khat. Sum tam ngah pak theihnate ci mai ning mate. Hin khat bangin nong pai ciang a ko love gift tampi tak pia ding ci lua kisa in a na kilim gin kei ci e maw. Hin tua kei kong tun ciang kei nong lap lo deuh se maw ka hehsuak. Pawlkhat thoh baih thei le mate hong tung baih lai leng lap ding e maw. Hin a kithoh thei nawn loh ciang tung lian se ka hih ciang a hin pawlkhat bang kamciam bang pia man in a hiang in a Pasian hong lap lo sak lian ci mai ning maw. Hin ka cihnopna tuni in ah i gelna khat peuhpeuh mate hong tangtung lo mate. I gelna dan hong tangtung lel hi a kuamah kimu nawn dih kei viangin mate. Ai na leh i gelna dan hong tangtung leh Malaysia kuamah ut lua om i omna le guai. Malaysia nopsa luang paikhia thei nawn kei a ci i omna. I kumpite zong ngai lua in nopsa luang a ci i om ia le. Om vet lo mate. Ut lo pipi mah tute ta mate. Ut lo pipi a mate. Nuamsa lo pipi a nuam a sa dan a om kei ka kei mate. Hi a hiang na tuni in ah i Pasian i a ding a hoih penpen hong gelsak hi mate. Tua pen i tel, i theihsa hi mate, a thak a kitheihsak zia tuan khang a kiphawk thaksak kik mate. Tua ci ning inah, tua ciang inah note phattuam ding gelna kei bek in ka thei hi ci. Tua ciang note in kei hong sam in ci mate. Jeremiah a lian 33 a neu 3na sungah bang ci thong a, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, mate, na theih ngeina a kicip thuliante kong hilh ding hi ci mate. Hin i Topa in note in kei hong sam in, hong pai in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi ci mate. Tunin mihingte khat veve haksatna a i tuah ciang inah mihing khat le khat pen kiko thei hi hang mate. Tua i kikoh pen tua pen mihingte i ngeina ci mai ning maw, mihing i cianga. A hiang inah khat veve mihingte i kihuh cianga sawt vei kihuh leng kicim tak pian e maw. Nop kei le i siate kiang khawngah huhna va ngen ngen leu cin mate. Kha sim na sia aw zanga tak ka sum kicing thei ken cinah va ngen leu cin siate kha khat kha nih bel zong thuak zo de maw. A tawpna hong thuhilh ding e. Lai Siangtho tawh deih taka mate, tentan hong pia kei de maw. Hin tua pen mihingte ngeina e maw. Hi khat veve tua dan khawngah huh mi ke huhna nget cianga hong pia mai e maw. Ai a tawpna hong pia samin hong thuhilh dikdekin mate. I kisik lela hun na om thei maw. Pai dah heuh le ngoih zaw mah di ven maw cih hun na khawng me maw. A hianga Topa in mate. I Topa in bang ci hiam cih leh, tua hun ciang note in kei hong samin, hong pai in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi ci mate. I Pasian nih a tawntung inah i sap ciangin hong dawng Pasian hi mate. Ai a khat veve mihing lam panin ah a nauhciah ding tawh kibang pawlkhat om, ei ngaihsutna ci mah in, ai a Pasian a ding a nauhciah cih bang om peuhmah lo mate. Hin tuni inah i Pasian in kei nong sap leh kong dawng ding a ci Pasian ahih manin ah, hih Lai Siangtho a lai a mate, hih thu a gen Pasian in tuni dong eite biak Pasian hi mate, a kikhek ngei lo Pasian hi mate. Tua lai-a thuciam lui lai-a Pasian tun om nawn loin, tun ei a thuciam thak ciang i Pasian a thak khat hi cih bang hi tuan lo e maw. Tua lai-a Pasian mah tuni dong eite in i biak Pasian hi cia, tuni inah haksatna khatpeuh i tuah ciang inah mihing kiang i pai bel zong hoih veve sap, a hiang inah tuni Pasian kiang tai masa ding hi hang mate. Tuni Pasian kiangah thu ngen ding, Pasian sam ding hi hang mate. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi ci mate. Tuni in Mate sung khawng zong mate, lungsim siangthote in Pasian a mu ding uh hi ci a maw. Huai Pasian a mu ngei i om na. Pasian mu a ci ngei teng huai hehpihna tawh khut hong lam cin vua le. I Kawlte a bel muhsak hang mate, i lawmte Pasian bel muhsak mate in. Ei a bel mu ngei lo. Kei bel tu dong Pasian mu nai lo e maw. Bang hiam cih ka lungsim siangtho zo lo zong de maw. Ai tam mate. Lai Siangtho sung lungsim siangthote Pasian a mu ding uh hi ci a cianga, tua zah Pasian mu zah dong nia i lungsim a siangtho zo lo ai tam maw cih kei le kei khat ve ka ve kingaihsun thei maw. Hin tuni inah Pasian i zon ciang note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi ci mate. Pasian zong cih ciang a vei mei khong va de kei ding in ci a mate. Na mang bang va zong kei ding cih zong hi tuan lo e maw. In pawlkhatte in a Pasian zong cih cianga mate, mualtung khawng Pasian om deuh dinga khat veve kingaihsun thei maw. Hin Pasian pen i zon ciang i lungsim tawh zong ding mate. I mit a hak le la mate, va zong kei ding cih bang hi lo mate. Tuni inah Pasian i zon ciang i lungsim khempeuh tawh 100% mate, za za Pasian i piak ciang Pasian in i thungetnate hong dawng ni pan e. Khat veve ei bel thu zong ngen mate. Ai a Pasian bel tawm khat, khon seh ngai a khai nung hong bel pia sam e maw. Ai a lem kei leh cin, ei le pawlkhat kival thei e maw. Tua dan i om ngei na guai. Pasian kiang zong thu ngen ngen mang mate, ai a upna tawh zong thu ngen. Ai a hong lem lohna khat om leh cih dan khat. Tutung kei kong pai cianga, ka lai pawlkhat a kipelh khat om ci mai ni maw, a kicing liak lo khat om in. Tua pen ka lungsimah ka lungnuam thei lo e maw. Bang hiam cih leh hih Malaysia te pen lai a man mahmah, a man sinsen a hih nangawn zong i mawhna hong zong zon mate. Amau i lut ding hong deih peuhmah lo e maw. Bang hiam cih leh amau deihte pawl bek hih gam thumna khong pana amau gama sum zang dingte bek a deih hi mate. Ei dan kiang, ei dan khong amau gama sum zang ding, sum zang lo dingte pawl a deih pha lo e maw amau. Tua ahih cianga amau i mawhna hong zong zong ahih cianga tua pen kei a kisam khat om kiau ci mai ni maw. Hin tua in kei zong thu zong ngen ngen e maw. Ai a pawlkhat sia, pawlkhat zong hopih kei in, tua dan, tua dan in, ka pai tua dan hi in, zong ci kei hi in. Aia Pasian pen tua dan a tawm khat khin a deih Pasian hi lo ve maw. Za za i lungsim tawh Pasian i zon ciangin Pasian a lungkim Pasian hi mate. Tua ciang tuni in ah Pasian maipha i zon ciangin i lungsim khempeuh tawh mate Pasian maipha zong tek ding hi hang. Hi in tuni in ah, Pasian maipha zong a biakinn a paite khat veivei i kigen ciang zong, ana huai sa mai e maw. Bang hiam cih leh a Pasian mai zong a biakinn tung hi gige napi in mate. A kikhawm lo teng a ding khat veivei thu kigen gen thei e maw. Hi in kikhop hak ka tun i cih ciangin a kikhop hak a tem ngan za za in mate. Biakhiatna hak ka tun i cih ciangin a piakhia teng man za za ciang khat veivei zong ana huai peuhmah e maw. Hi in a hi hangin ah tuni in ah Pasian i zon ciang i lungsim khempeuh tawh i zon leh Pasian in mate, i muhna hong om ding hi mate. Pasian i thungetnate hong dawng ding Pasian hi mate. Tua ciang a lungsim khempeuh cih ciangin ah guai, kei bang khat teci hong pang leng. Nungkum in ah, nungkum sawn in ah ka nau uh, tua a neu, ka nau uh a neu pen khat. Amah, a cin nak sat lo leh sibup thei e maw. Hi in kha nih a phak lai zong a khat vei tua dan a hi in hong sibup. Hi in tua ciang a kha nga kim kha phak a zong khat vei tua dan a hong in. Tua leh nungkum a khat vei tua dan a a ci hong sa in ah. Tua leh kei zatui lei ding a pai. Zatui lei ding a pai tua si khan, si sai ka tun lian leh ka lawmnu'n phone set in, i tanu sibup ci e maw. Hi in tua pan a ka zatui lei ding zong ka lungsim a om nawn lo, kileh kik ciah in thu ngen. Hi in tua pan a thu ngen in tua pan a, zato zong tai pah ci mai ni maw. Hi in a hun lam pa Pasian na hong sepsak in, bang ci hong khang lo kik ci mai ni maw. Hi in tua laitak a ka thu ngen leh, i khasum sangte bang ci mai ni mate. Khasum i san ni a i thunget leh, kha bei dektak a i thunget khawng kibang lo ve maw. Ai na leh, tua dan guai. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah lai bang, i sum kha bei ciang i sum bawm khawng a, a thep pian ciang i thunget dan leh, inn lam khawng pan a sum hong kikhak, i sum tho ni a i thunget dan kibang lo ve maw. No bel tua ci sam kei nu cin, na dan kibat tua kei cin mate. Kei bang khat veivei tua ci thei maw. I lungsim takpi tawh Topa aw khat vei i cihmawh luat ciangah i thunget ding a mal zong i lawh ding om nawn lo e maw. Topa aw, hei cin mate tua dan a. I hih teng nangawn zong Kha Siangtho in ei te a ding a hoih penpen a bata hong piansak ci e maw. Pasian kiang, Pasian zak theih ding a. Hi in tua man tuni i lungsim khempeuh sungkhia Pasian kiang thu i nget ciang Pasian tua i thungetna hong za hi ci mate. Hi in la, hi la, Lai Siangtho sung thuciam thak hong i et ciang ah Kha Siangtho nasepna mate. Kha Siangtho nasepna khong i et ciang, i sim ciang ah, khat veivei en i cihna ding thei lo mate. Mang bang a ki-om mate. Mang bang a om cih ciang i cihna ding bangmah kithei nawn lo mate. Mi kiang huhna ngen ding i zong a, i nget a dan ding zong kithei nawn lo mate. Tua bang a i om laitak a Kha Siangtho eite a ding a, a kiza lo tauna tawh thu ngetsak hi ci e maw. Hi tak ah pawlkhat Mangpau siam pawl, sakapian khawng hi ah, i nu dim a om na guai. Nu dim, amah na teek thei lo ahih ciang a. Kong pai masak lai tawh na kibang bang ahih ciang a. Hi amah bang nu dim bang nak tel liam maw. Sakapian semte maw. Khat veivei sakapian hong sep ciang a. Deihsak phat loh khawng ahih leh. Amah bel tua cik sam gen cin maw. Amau gen, amah a hoih mahmah gen zong a, a hoih lo khawng bata piansak le zong hi thei. Ai thei thu ka gen bawngmawk nai maw. Amau tua dan a hi ka cih nai peuhmah lo e maw. Hi in khat veivei, mi ngih ciang a, i deihsak deuh khawng zong om thei veve maw. Mi khempeuh i deihsak i cia, i cihsa mang a, i deihsak te lak, i deihsak tuam om thei veve maw. Hi in tua dan khawng i na khat ciang a. Amau bangmah gen ta leh, a sakapiante na siam peuh leh, mate, zuan zum khawng pai ciang a, ei zong na, ken bel thei ngei sam keng mate. Hi in tua amau bangmah lauhuai gen thei ta kei leh ci mai, ci mai phial nin mate. Amau sakapiante na na siam peuh leh, a huate nong hehpih peuh leh, a lem i ziau e maw. Ka cihnopna tuni in ah, i cihna ding thei lo in ah mangmang i om laitakin tua i thunget ding mal, a mal nangawn zong thei lo i om laitakin Kha Siangtho eite a dia Pasian kiangah hong tausak hi ci e maw. Hi in tuni i nuntaknate sungah, lamet bei khat veve i lametna zong bei thei ding mate. Pawlkhatte bang Malaysia ka tun zawh mate. Gen nuam nawn pha lo e pawlkhatte bang mate. Dong leng bang heh nuam phial e maw. A tua no tua bang kisai ci dan dektak a mate. A tua en kum tua zah pha le leng ni cih dan khat a i lungsim a om dan bel i sam ken mate. Hi in, nunga Nu Dim in a na khat bang kei zah keng na na musai e maw. Kum 10 sung bang ngak in zuau thei lo ci lailai e maw. Zuau thei lo cia kum bang dang khat ngak lai ding ci mate. Khat veve zuau thei lo khong, Pasian thupha ci ding hiam mate. Pasian, Pasian hih taka om lai ding a hong deih lai, mi tampi tak a huh lai ding a Pasian hong deih lai hi ziau e maw. Tua ciang na khat peuh i nuntakna sung ei deih dan a na kibawl thei lo mate. Ei deih dan a na piangsak thei lo i hih cianga, a piangsak pa i hong piansak dan in a lungkim theite leitung a mi hampha penpen hi mate. Tua dan i san thei leh ei hampha hi ziau e maw. Tua ciang na ei na piangsak thei leng mate, gentehna, pawlkhat bang ta nei ci mai ning. Tanu tapa nei, ko bang, Pasian tapa nih le tanu nih hong pia in, tapa hong pia in, tuate tanu, tuate tapa, tuate tanu cih dan in. Lawmte pan i deih dan lian hi cim. I deih dan lian hi, i deih dan lian a kibawl thei zong tuan lo e maw. Pasian hong piak dan a ahi in mate. Tua Pasian hong piak dan a kilungkim pawlkhatte bang tanu mei bekbek nga bang kigualsuk cih dan khawng zong veve thei maw. Tapa sat bekbek cih khawng. Ahi a tua ei deih dan a bawl thei lo hi cianga Pasian hong piak dan a lungkim ziau ding. Tua lungkim theite leitung a mi hampha penpen a kei ban a ngaihsun e maw. Tua men tuni in a Pasian maipha i zon ciang na i lungsim takpi tawh Pasian maipha zong dinga, Pasian eite a dinga geelna a sia khat peuhmah hong neihsak lo hi cih tua i phawk tawntung ding mate. A sia tawh a kibang mate. Haksatna khat peuh Pasian hong tuaksak le zong, Korintu masa lian 10 a neu 13na in a mate. A Kawl pan a ထွတ်မြောက်ရာလမ်းတစ်ခု mate. Hong honsak hi ci. Tua haksatna hong pai le zong mate, a phi ding tawh mate, a phi ding tawh. Hih Lai Siangtho sang kah lai lamdang ka sak mahmah khat hong gen mawngmawng ning. I siate in mate Lai Siangtho sang kah ngeite in thei ding. A gamdang a kahte in bel a bangci tam thei lo. Hih Zangkong khua Kawlgam a kahte, i siate in assignment hong piapia hi maw. Tua pen en at cih taka at at in, tua hoih pen e, tua man pen e cih la om ngei lo e maw. Tua pen tua kisam hi cih dan la om tuan lo e maw. A tawpna ka theih ciangah i siate ei tung pana idea la la na hi e maw. Ama tua pen hong gen ngei lo e maw. Assignment hong bawl saksak in, a tua man e, tua man kei cih la om se lo e maw. Hin, ka cihnopna tuni-in ah, haksatna khat peuh i tuah leh zong mate, tua tungtawn a Pasian hong sinsaksak na hi e maw. Hin tua ciangah haksatna i tuah leh zong mate, kala sunga mah banah khat veve phun pah lo ding e maw. Lametna om thei lai mate. Pasian lampi khat hong honsak thei lai. Thu-um mite a dia, Pasian a umte a dia lampi tam lua, Malaysia te lampite dan a maw. Lampi tam, citaka tam hi mai mate. Malaysia te lampi hauh dan bel. I Kawlgam ah lang khawng hong lawn phei leh nop mahmah ding e maw. I Kawlgam ah lampi tawm lua ahih ciang mate, kibuai gawp mang e maw. Hin tuni-in ah Pasian in ei a dia lampi hau lua mate. Ya, tua lampite bei hi, a hau hang a Pasian hong gen pah lo e maw. I zon kei leh Pasian pen ei sang nak pil zaw mahmah ahih ciang a mate. I lungsim dan khawng ang maw, i lungsim dan khawng paisak pah pah leh mate, kuaman Pasian don vet lo ding e maw. A tua lo nangawn zong a pawlkhat in kidon lo lai ahih ciang mate. I lungsim dan hong paisak peuhmah leh kuaman Pasian phawk a cia kiphawk lo ding mai mate. Hin tuni-in Pasian eite a ding a na lianpi gel tawntung a tua a hoih a gelnate mate, eite hong theihsak pawlkhat om ci mai ning mate. Khat veve thusuakte tungtawn a zong hong theisak mate. Khat veve thusuakte khawng zong ki-um lo kha in mate. A Pasian dan a khat veve i neih ciang a, kei bang khat vei Korea pai nuam in, visa va siau kei zong kilamen pian ci mai ning mate. Hin lawmte khat in, ngah lian ci, kipsak o cin, kipsak nading cin teng khat cin pia pah lian e maw. Tua leh, na khat hong kitheih ciang a ngah lo takpi e maw. Khuapite cih dan a ngah lo takpi e maw. Hin tua dan a khawng in khat veve thusuakte khawng en a Pasian ni a i koih ciang a lem ngai lo e maw. Amah zong khat veve, a vantung mi dan lai pah lian sam lo e cia, mi lungsim mah nei lai e ciang a, amah zong khat veve sum le pai kisabun zong nam thei ding e maw. Ci dan khawng, aya, amah a kimawhsak zoi tuan lo e maw. Ka cihnopna tuni-in ah haksatna khat peuh i tuah ciang a i mailam a ding mate. Khat veve i theih nopna dong, haivai ci ding hiam mate. Gentehna, dam lo khat, cancer nei khat khawng mah mate, i sih ding hun khawng thei khol leng i lungnuam het lo ding e maw. Aya khat veve mihingte i mailam a ding kithei nuam mate. Kawlte bangin leh, bang sa khut lam khawng ensak, a tuamtuam a, amau hau peuhmah mate. Hin cih dan in i mailam a ding khawng Pasian hong hilh kei leh zong theih nop luat se zong kei bang kisamsa lo lo e maw. I hihna tantan ah mate Pasian tua lungdam ko tawntung, lungdam ko toto leng tua zong Pasian deihna hi cih mate. Tua man tuni takin ah, ka gen nop zong, hong tam in zong, bang gen zong cih zong tel mel kei nu cin mate. Bang hiam cih leh ko laituite ka pau uh ciang a, a ciamnuih gen cih lua zong hi lo in pawlkhat na na nuinui pong e maw. Hong thapi lua dan a, ai tam bel thei lo e maw. Hi na, tua zong lungdam veve mate. Ciamnuih gen i sam kei hang inah, hinah tuni tak inah ka gen nop tampi a tawpna ding inah bang gen nuam kei hiam cih leh Lai Siangtho sungah Mate a lian 7na sungah bulpi nam nihte cih mate i theihsa hi pen tua zong a tisen gen nawn kei ni mate, suangpi tungah inn lam le senleng tungah inn lam a cih hi ziau in mate. Hi ka thuhilhna za in a zui mi khempeuhte pen suang tungah inn a lam mipilpa tawh kibang hi. Hin tuni in i vekpi a mipil ki-ut kai ahi na leh. Mihai a ut teng khut lam ci leng la kuaman lam lo ding mate. Ken hon zong lam nuam lo lai kai ciam mate. Hin mihai hi naupangte zong dong le ut dek lo e maw. Tulai naupangte ei neu lai dan hi lo. Kikhem thei nawn lo e maw. Tuate phone khawng zong pia leu cin nu le pa theih lohte mau nan na zong thei ziau e maw. Hin ko bang tawng uah wifi lai in. Tua naupang teng pai le nidang khua beh in wifi password bang hon kidong tangtang e maw. Tulaite kidong nawn lo. A phone le phone a mau scan na na phat ziau in na thei ziau e maw. Hin tua tawh kisai a gamdang a te khat na wifi password bang hiam a cih leh nang tawh bang kisai cin. A tua a password pen nang tawh bang kisai ci sese maw. Tua zong khel tatsa peuhmah ve ngom mate. Tua ciah kuaman dong ngam nawn lo ve maw. Mi zat ding dei pha lo zong i dei ve maw. Nang tawh bang kisai ci sese mate. Hin tuni inah i vekpi a mipil vive mate. Ina guai. Mihai i omna om lo. Bang hang a mipil vive hiam cih leh ei a ding tek thei. Ina leh ei a khop tek kithei e maw. Ming ei a phat na ding tek kithei e maw. Nop kei le guai tei pha lo a nop piante khut na dong sin vua. Amau a khop thei mahmah hi maw. Tua ciah mi khempeuh a kipil hi mah hi maw. I pil dan bia tuam khat mate ya i siate khawng dan a ya siate pawl kote pawl dan a a sam tawm khempeuh a pil pawl cih zong hi tuan lo sam mate. A sam phate zong nan a pil veve maw. Tua danin mi khempeuh mipil zong ki-ut mate zong kipil tek. Hin ai a Lai Siangtho sungah mipil a cih kuate hiam cih leh Topa Jesu in ka thuhilhna za in a zui mi khempeuhte suang tungah inn lam mipil tawh kibang hi ci mate. Dena a pat lamah kong gen mah bangin ah tuni inah i Pasian thuzak teng guai kal khat sungah i thuzak teng a khol dih leng suhbu dana kikhol thei leh a tawm dia guai. Tawm het lo ding hi maw taw. Hin hi tak bangah nipi ni nih vei kikhawm mate. Tuate ni nih ni kikhawm. Ni li ni kikhawm mate. Tua sung tengah siate thugen Pasian thu vive kigen sam vive mate. Ai na guai. Tuni kikhawm naingan zi peuhpeuh kigen cih dan om na le guai. Om lo hi Lai Siangtho sung ma teng kigen mate. Ai a guai nung kuma mate i thuzakte tuna a ciamteh theih ciapteh sawm i om na lai na. Ciapteh zong kisawm nawn pha lo. I sawm a zong kiciamteh zo lo hi mai mate bang hiam cih leh i sin nop tam to lua i ciam mate. Hin Lai Siangtho sung bang na ci hiam cih leh ka thuhilhna za in a zui mi khempeuh suang tungah inn lam mipil tawh kibang hi ci. Tunin Pasian thu i zak zong tam khin ta i guai mate. Tam khin ta tunin ah kal khat cin ah Pasian kammal nam khat mal nih ta nuntak sawm leng mate. Kha khata bangzah, kum khata bangzah mate. Hin tuni a tua dana i lungsimah i neih kei leh Malaysia pan i paikhia mate gam thum nai tungah koikoi tung zawnah i nuntakna pen Pasian lam i khantoh ding zan kikhangto zo lo ding hi cih tua kei upna hi maw. Hin tua i man tuni a i zak thu Pasian kammal pen mate koi dana en hi pawlkhatte bang thu a gen ciang thupi ka sak mahmah hi, Sente khawng ai zong mate amau thu gen in tua pana reaction dan mate koi dana tung pian ding cih khawng e maw. Tuate hi i nuntakna koi dana zang ding cih dan khawng amau hih lianlian e maw. Ei bel tua dana hih lianlian le kuamah kikhawm nawn lo de maw. Bang hiam cih leh nop kei le na sin leu cin siaten maw. Hin tu na i thugen pen maika cian na kuateng na hoih taka zui a cih khawng hih leng kuamah kikhawm nuam pha lo ding. Bang hiam cih leh nasepna gam hi ven hong kici ding e maw. Hin ka cinopna nasepna gam zong hi mah mate. Ahi hang na tuna Pasian kammal a tampi zong i theih zong thupi mate. Ahi hang na i theih a tam sang na i zuih ding sawm leng tua le i nuntakna khangto zo ding hi hang. Kei zong a zui zo hi tuan peuhmah lo maw, kei mahmah zong a kisin toto e maw. Hin tuna ei tapidawte mate Pasian thumte, Khristiante koi dongah tai ding hiam cih leh Jesu i bat dongah tai ding hiang mate. Gam thum nai tun cia pha zo cih dana tai ding hi lo mate. Jesu i bat dongah tai ding hi hang. Mate. Tua man tuna Jesu in koi dana hi ci beh kigen kul nawn lo. A tise a kisianpiak kul nawn lo. I theihsa vive ai cia tunin i zui i sawm le i zui i sawm lo ei thu. Mate. A zui a thei lo khat pen i hilh pen nuam e maw. Ai a thei gige khat, zu nene khat pen zui hoih lohna va gen kul lo. Thei lo a ne hi lo. Mate. Thei lo a ne khai peuhmah lo, thei gige a. Zu ne leng bang cin i sia thawn ci dana, zu ne leng mate, i ci damin cin, i om hong hong bang gen cin cia ne tuan lo ve maw. In thei gige na pia ne cia tua pen i thu hi lang a kiphattuam nawn, om nawn lo mate. Tuni i zak Pasian kammal bang hi a. Mate, tuni kei a ding tua Pasian kammal in ka nuntakna koi munah. Mate, kitangsamna i neih nawn kei bel tua bel zong a hoih penpen ci mai ning mate. A tua dan zah dong sen a tung i om leh, a lungdam huai ci mai ning mate. Hin tua dan lo a i hi a, gentehna ei kudai mahmah Pasian tawh kigam, Pasian tawh kinai mate. Ei kudai mahmah zong Pasian maipha zong kisa zo i hih leh i innkuanpihte mate, i tate. Hinah, hi Malaysia bang ka muh cianginah, nupa kal cih khong ahi zonginah mate, tuate ta le nu le pate kizop dan cih khong, tuate mo le tekte kizop zia, nuntak dan khong ka et cianginah, Pasian thu hoih takinah hi kei leng, siat nading pet a ol mahmahna mate, a ol mahmahna mun. Hin kei kong pai manah thei lo e maw, nidang a kigengente thei lo. Hin US khong pai, a paite mate, inn pana, hoih taka tun sitset cin mate, parcel bit sitset a tung, US a tun cianga, a tua pen lampi a kihongsa khong a tung thei cia maw, parcel a van kithakte, ka cih nai maw, a dang a ci lo. Hin. Ai a Malaysia ka tun cianga tua pen tel mahmah maw. Bang hiam cih leh inn kisap khawm mate. Inn kisap khawm, pawlkhat off day kituakte bang lem lua. Mate. A hotel khong pai sese kul lo dan e maw. Hin mawhna bawl nuamte a dinga. Tua cianga, Pasian maipha i zon tenten kei leh siatna pen i va zon sese zong kul lo, i gei a om ziau thei e maw. Tua cia tuna Pasian kammal tawh i nuntakna, mate, i kilama kiphungvua i hih kei leh tuninah siatna tamna mahna mun hi, mate. Tua ciana Satan zong tu lam ciana Satan zong tei semsem ci ding hiam, mate. Thu um mite pen, mate, idea hoih mahmah hong pia e maw. Mate, idea hoih mahmah hong pia, bang idea hong pia hiam cih leh, hauhpak theihna, mate. Hauhpak theihna, khantohpak theihna, tua lampi Pasian hong honsak bel hi sam ken cin tua bel, Satan in thu um mite sua tua zong na hong sem thei, mate. Pawlkhat bang Pasian nasem zong om thei maimai maw. Hinah, bang hiam cih leh, ei pen, i Kawlgam hoih i om lai-a, kizawng lua ci mai ning maw, no teng lak bel om ken uh cin, ko bang. Kizawng lua cianga, kihau nuam tek ci mai ning maw. I hau nuam cia tua pen Satan na thei cia hauhpak theih nading mate. Nung lama kigengen pawlkhatte khong dan khong zong Satan na hong sem. Hin tua cianga tua dan khong tawh i hih leh tuninah, i nuntakna pen lem het lo ding mate. Tua Pasian pen phiat lan tawna nasem Pasian hi lo mate. Hin Jesu hong suak lo inah, Jesu hong si lo inah Pasian mihingte honkhia thei lua e maw. Ahi a Pasian Lai Siangtho sung a gensa thute tangtungsak in mate. A sensen, a sensen a hong in mate. Jesu hong suak in hong khangto in hong sisak in mate. Hong thokiksak in tua dan a Pasian in na, ama i, Mangte pau le step by step na sem Pasian e cia tunin eite zong mate. Phiat lan tawn khong a Pasian na hong semsak nuam lo hi mate. Tua man tunin i nuntaknate sungah i mailam a ding a Pasian hong gelsak nate. Tu laitakin i tel loh tampi tak om thei kha inteh, mate. A bangci kai tam maw, kua innkuan, hua te innkuan lak kikhawm ngei lo, mate. A se om sawm a hong man lo napin, a innkuan dang pai kei vio. A nung lamate bangmah tampi tak hong thoh kei vio, hong i cih hun khong zong om thei ding e maw. Ahi a tuni a pongman takin a Pasian tawh na pai leh Pasian in pen a hun lap den Pasian hi. Mate, tua a manin a tuni a, tua teng cin ka tawpna dingin a, thunget sutong khan, Kawlpa bang zang kha ingin mate. Thungetna hong pulak nuam ingin mate. Tu laitak ka lawmnu zato a om lai in a, tuni kiho ung in a, an bel ne thei ta maw, tuni an ne thei ta in a, zing ciang a siavuan tawh kilak kik ding in a, meima a hoih leh zing ciang bel zato tuak thei ding cih dan maw. Hi in a, tua ka lawmnu hong dam siang nading in a, bang hiam cih leh a ki-at hi mawk ahih ciang, ling khat i sik khak zong kuaman sik kik nuam nawn lo ve maw. Na mahmah ahih ciang a. Tua a ki-at hi mawk ahih ciang a, Pasian dam baihna hong piak nading tawh thungetna hong phawkpih un la. Tua ciang a, ko zong den a ka cih mahmah in a biakinn, Pasian biakinn thak hong piak kum 14 sinsen thu ka nget na, uh ciang Pasian biakinn hong ngahsak e maw. In tua ciang no zong kum 10 khong thungen na mu leh zong hong pai dekdek ding ziau e maw. Lungkia lo ding, ngen tehteh ding. In kei bang khatvei bang ngah dektakin. Ngah dektakin lamet huai pen me maw, ka ngah nading zakhai nung 90 bang ti cia. Ahi a ngah lo kiau cih dan. Tua dan khawngte bel Pasian min i phat ding bel zong haksa veve maw. Hi i lampi khawng hong kihong in hong pai, pai, pai pen. Ahi a i tun dektak khawng ciang kikhak lian cih khawng zong om thei maw. Ahi a tuate i telpak theih kei le zong Pasian kiang khasia lo ding hi hang mate. In tua ciang ko zong ka biakinn uh a ding na hi no hi dan a mate hi a, sound system khawng zong kitangsam, tuate aircon khawng zong kitangsam hi a, hi power point cih khawng. Bang hiam cih leh ko laibu hi a, Full Gospel pan a kithoh laibute, labute en in. Naupang tampi an kai uh ciang a naupangte laibu pen amau hi balkek leng sia thei cih amau thei nai lo e maw. Hi laibu kal khat a, dal khat dal nih ta khawng na na balkhia ciatciat ahih ciang a, hong kikhawmkhawm le laibu teng bei mang e maw. Tua ciang hi dan a, hi dante pawl khawng zong kitangsam e maw ko zong. Tua dan khawng zong kitangsam kai ciang a, tua ding zong thungetna hong phawkpih un mate. Hin tu nong pia pa a ci peuhmah kei maw. I Kawlgam lam pan a hong pai tamzawte no tua dan a hong mu neu cia zong, khatvei zong i tha zong dah ngeungau e maw. Hi nong pia pa a ci peuhmah ken thungetna hong phawk masa un mate. Tuate Pasian na lungsim hong lawn zenzen le bel hong kilet khan maw. Hong kinial lo hi. Pasian hong lawng lo pia tua, mi zong piate cih dan khawng hong piak le bel na hong zong suak thei maimai maw. I tuna tua ding biakinn a ding a, sound system cih khawng ko hi dan a, ai zeizai tam lua khawng bel zong kisam lo nai lo ci mai ning mate, sound box nih khawng tuate, power amp khawng khat khawng hi ziau ding, sound box nih khawng hi ziau ding, tuate keyboard khat khawng hi leh ko a ding a lem lo lele maw. Cih dan, tua dan khawng in tuate a, power point khawng bang, tu laitak a power point a pawte bang teng guk khawng manin phone tawh control ziau ve maw. Tua bang lem mahmah maw, worship makaiten. Tua ciang khat veve la khawng i cia, a worship te a hua lam pan a lem lo thei mate. Tuate ngak ding cih leh hong lem lo thei maw mun khat khat ah. Kei bang mun khat khat tuak thei zel e maw. A la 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 thak vive ciang a, i phun mualmual in, i lamal me kitel mel lo e maw. Nop pha lo tua ciang a tua hi, phone tawh a kizom thei ziau, power point te bang nop tuak lua maw. Tuate khawng zong tam man lo, 600 khawng man ziau e maw, no lam sum a 600 khawng in. In ahi a Pasian hong lawng kei le 50 dong bel i muh ding haksa veve maw. Cih dan hi kawikawi mate. In tua ding a, mission a ding zong mate, thungetna hong phawkpih un biakinn a ding a, tua ciangin a, mai kha sungin a, a tawm pen mi nga peuhmah mate, Jesu Humpa le Honpa sang a mate, tuiphumna ka piak theih nading uh tua zong tu laitak ka thunget laitak uh hi mate, a seh uansa zong pawlkhat om in mate, tua ding zong thungetna hong phawkpih un, tua ciangin a lungdam bawl mate, hi khawng i muh ciangin a i lungsim khawng mate, Mary's Boy Child cih khawng i lungsim khawng suak daudau kei mate. Aite khawng, kei bang i dan ka muh cil nai maw. Christmas decoration a, hi a gamba khawng tawh decoration kihih cih pen mate. Ka muh cil nai, kia ding a zaw a lamdangpi khat ci mai ning mate. Hi na ZCA te pen na khantoh dan uh maw. Hi dan biakinn a mu nai lo kei ban maw. Malaysia tua ciang ka pai in pai na biakinn a hi dan mu nai lo maw. Hi no pen na na update mahmah ci mate. Update mahmah pawlpi. Hi, i sia thupite zong nawknawk a cia no zong mate. Kha sungah na level na na sang mahmah cia biakinn decoration te zong na sia sa luang mate. Thupi hong sa mahmah ing mate. Tua ciangin a ko zong December kha sung mate. Ko a mission te a ding a zong, ei a ding a hun hoih pen hong suak e maw. In a lungdam, amau zong ei sang bang na lawp zaw kei e maw Kawlte khawng. Lungdam bawl ciang a mate vak ngeingai ni zan vak bang vakpih leng. Khat veivei bang a khon khawng hoih lo in vak kei ning ci leh amau a bang ci vak lo ning ci kei e maw. Ei sang bang na na lawp zaw kei cih danin. Ama lawp dan le tuam khat ci mai ning mate. Ama lawp dan le ei zong i neu lai khawng lungdam bawl i lawp dan a maw. I neu lai khawng i lawp bel kei bang ka neu lai lungdam bawl bang lawp kiam cih leh Sunday school kikai in. Tua Sunday school i kah ciang a tua lungdam bawl kim a lai kihuan i ven maw. Lai huan i kei bang Pasian i pinna tawh khatna nihna thumna cih dan. Ngah zel ka ciah tua lungdam bawl ciang a lesson tampi tak kingah zel ciah tua teng tawh kilawp kei e maw. No bel tua dan tun om nawn kei nu cin mate. Hi na tua lungdam bawl sung, Christmas sungah mate, Kawlte lakah, mun tuamtuam ah mate Pasian thu gen a, hih nadingah tua a ding zong thungetna hong phawkpih inla tuate, tua tuna pawi khat peuh i bawl cianga mate, gentehna mopawi hong bawl ngeingai an kivak lo om ngeina le. Om lo e maw, an kivak kei lo hong kigen se gawp ding e maw. En hi le i zahta let phei hong pian kici kei de maw. In tua ciah Kawlte lakah zong i hih cianga, a nunga tui khan sung bang pawlkhat hong pai in mate, an phel hong na hawm un cin tua dak hong i hawm cianga ei zong kimaipak tuam e maw. Hin ka cin omna, a Kawlte bek en khat veve a Kawlte bek kimawhsak e maw. Ei mahmah nangawn zong i neu tung pana pia, tapidaw suakte nangawn zong Tun biakinn khawng tentan hong om ding ci mai ni maw. Tentan khawng om ding na. An khawng kivak kei na, zingsang nai 9 pan nitak nai 5 ci le cin kuang pai ding hiam mate. Hin a Pasian thu i duh mahmah sa mang a, an zong kiduh veve maw. Tua hi cianga, ei mahmah zong a Pasian lamah ei zahta picingte nangawn zong kisam hi cianga. Tun a Kawlte amau, a naupang no dang khang suak mawk ai ciam mate. A khal ma dinga en a zolzol i phot hi cianga. Guai ngasa sia ngei teng khehpihna tawh khut hong lam vo. Ya, sanggampate pawl zong ngasa siah dan mu ngei zel leng in. Ngasa i siah ciang a sikkawi tawh ngasa kisia ven maw. Sikkawi tungah an tah lo a ngasa siah i om ngei na guai. Hoi i om le hehpihna tawh khut hong lam sin vua le. Sikkawi guak tawh ngasa siah le cin mate kha khat bang ton ta mu zong a ngasa ngah lo ding e maw. Bang hiam cih leh ngasa in tua sikkawi a duh i peuhmah lo e maw. Ai na leh. A sikkawi ne nuam bang ngasa hong pi lo in tua sikkawi tungah i koih tangtel maw bang maw khat a duh man bek a tua a ne in mate. Tua mah banga tun a Kawlte lak khawng zong upna thu i gen cianga mate. Tua pen pawlkhat in zong, i gen dan zong, i ngaihsut dan zong kibang kei ci mai ni maw. Pawlkhatte ban tua pen Kawlte lak khawng tua an vak khawng kipan kei un mate. Piakkhiatna khawng tawhna khawng pia kei un hong zong sang ding hi ci e maw. Ai kei ngaihsutna bang hiam cih leh. An ne khat vak a, mate. Gupna thu gen a, Pasian thu a zak pen ei hamphatna hi lo hiam. Tua pen kei ngaihsutna hi maw. Tua hi ciang tentan khawng i bawl cianga an vak tangtang mate. Moh le niangtui khawng zong pia tangtang. Tua dana hih leh amah zong nuamsa zaw e maw. Lamsah bang pia leng nuam zaw kan lai e maw. Tua hi cianga tuni-in ah, tua dan khawng zong mate i hih cianga, ko mahmah zong nong huhna uh ci mai ni mate, tua dan khawng zong thungetna le piakkhiatna zong tawh nong mapan nop bawlin zong kingah mate. Hin tua ciangin ah tuni-in ah ko pen a ngasa siah hi phot ka uh cianga thang an tah, a ngasa an tah kitangsam ahih ciang mate khat veve tua dan. Ai a tua lo tawh gupna thu kigen thei lo hi kei. Mate, kigen thei lua. Ai a tuate tawh hih leng tawm khat lunglut zaw deuh mate, ei dan mai e, amau zong mihing mai e maw. Tua hi cianga, a Kawlte cih zong i pau kibang lo bek hi in mate. Amau zong amau a khop thei, amau zong mipil vive. Mate, amau Kawlte zong mipil vive ahih cianga tuni-in ah ei a khopte kithei ahih manin ah, tuni-in ah, gupna thugenna dingin zong mate, thungetna zong tong phawk un la tuate, piakkhiatna zong tong mapang nuam na om le zong kingah to semsem mate cih khawng zong, i lawmte pa le thupha sa nading a lampi a kionsak bel ci liang sam ken in mate. Tua dan zong kimapang thei hi cih mate. Tua ciangin ah Pasian in, thupha hong piak le kei zong mai nipi, mai nipi ni 2 ni maw. Tung, December ni 2 ni hi pan. Tua ni hi pan ah Singapore pai sawm in ah Singapore tawn in ah Singapore pan ah ciah ding maw. Singapore ah kal khat khawng hun zang dingin ah tua panin ah Kawlgam lam zot kik sawm ka hih manin ah, no bel hong cian leng zong kuamah ut nawn lo ding na manin ah, a hia kei bel a va ciah hamtang ding mate. Tua ding a khensat ka hih manin ah i Kawlgam pen nuam mahmah hi. Hong cian kicih ding bel kuamah kizawn ngam khang mate. Hin a hia tun ciah leng vanleng kuan tung leng VPN teng phek lek thak kik ding e maw. Hin tua ciangah inn tung leng, mei hong pai ciangah awng lenlen zel e maw. Hin hi takah mei pai a awng kuamah om nawn lo e maw. No bel na na sensang mahmah ta uh cin mate. Hin tua teng ken va thuak kik ding mate. Hin tua ciah thungetna hong phawk un mate. Ko khat veve ko bekin ka thunget zawh loh hun zong tampi tak om hi mate. Tua man thungetna tawh zong phawk tangtang un cih mate. Tua teng ci ni in ah i tawp nadingin ah, a ding thei teng ci mai ning mate, a lem teng. A lem kei zong tu hi thia ta zong la sa thei mate, Pasian phat thei. A lem le ding to in ah, a hun lap den Topa cih mate. Worship ten, lem in te mate. Tua tawh Pasian phatna nei ni in ah, tua ciangin ah, kiapkhawmna thungetna nei ning e leh. zo lo, Jesu puanmong tep lawngin damna ngahsa in ciah hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading zakai kei ci om kei. Topa ading zakai lua ci om kei. A hun lak den Topa. Jericho kulhpi, Topa phatna sungah. Amen. Halleluiah. Pilna siamna hauhna, a damsak zo lo, Jesu puanmong tep lawngin damna ngahsa in ciah hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang, Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei ci om kei. Topa ading zakai lua ci om kei. A hun lak den Topa. I vekpi-in ah tuni-in ah ki-apna nei ning. Pasian a ni a piang thei lo om lo a men tuni-in ah, a bingcip i lampi te tuni-in ah Topa in hong vansak ding tuni-in ah i biakpiakna, i biakpiakna kiatna ni a tawpna, siapa i thupha piakna tawh i hunte zawh bawl ding hi leh. Halleluiah, halleluiah, la la la, pa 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 pa, ra pa ka ra pa si. Halleluiah, la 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 la. Pa ra pa ka ra pa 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 pa, ra pa ka ra pa si. Halleluiah, amen, halleluiah, halleluiah, la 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 la. Halleluiah, la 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 la. La piang, la piangsak thei Topa. Oh, la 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 la, pa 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 pa. La pi ni khang te hong thei Topa. Tuni nangmah mai kong zong ei Topa. Lungsim tak ei Topa, na kong zong te cimawhsak lo Topa. La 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 la. Topa lungdam lua ung ei Topa, lungdam lua ung ei Topa. Oh, na tungah lungdam lua ung ei Topa. Ko a ding a hoih hong sepsak den Topa, lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, hun la pan hong sem Topa, lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa, lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah, amen, halleluiah, la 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 la, pa pa ra mai si ri mi ni si ra, amen, halleluiah. Oh, amen, halleluiah, amen, halleluiah. Topa nang a dingin na khat beek a piang lah om loin, na sep theih loh om lo, na sep lah om lo. Nang a dingin a lian lua, a thuk lua, a haksa lua na khat beek om lo. Tua bang Pasian hong nei ka hih man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni Topa guahzum meikai nuai-ah nangmah lunggulhin, nangmah dangtakin hong kalsuan na ta mimal khat kimte, tuzan damlo khempeuhte tungah Jesu liam a damna tung ta hen. Vangik puak in mi khempeuhte tungah na kamciam om bangin ka kiangah na tawl uh a dam mahmah ding hong ci na hih manin, a tawl damsan Topa inn lam hong zuansak kik ta in. Topa diakin Sia Dawt Pau ministry thuman hong piaksak hi, lungdam ung Topa. Nasia tak in ah mailam ah zong zatsak inla, a lunggulhna om bangin ah lungdam bawl a tun ma in Topa a lamdangin amaute nuntakna ministry zangin hell khuk ah mi kiamin vantung sazian ah mi hong behlap ngiat ta in. Topa Pasian lungdam ung. Tu laitak zetna sinna ahih kei leh sianu tuahkhak thute hangin ah Topa Pasian na hoihna, na thupitna, na cihtakna, amaute tawh na thuman denna a muhna hoihsak ta in. Sianu zong cidam ludam takin siavuan siamahte khut le ban, zatui zate zang inla cidam takin inn lum lo lum, zato panin ah zotkhuan Topa hong piaksak ta in. Lungdam mahmah, nuam mahmah ung Topa Pasian. Tuzan in ah siapa tungtawnin mimal khat kim Kha Siangtho in tha hong guan a, thupha hong pia, ko mun san ciatciat adingin na sep theihna, na hih theihna, umkhial ngei lo, muanglah ngei lo dingin na tate thupha hong pia ta in. Ko deihdan a piang kei leh zong Topa, nangma geelna sungah Topa, na khempeuh a hoih lamah piangsak Pasian na hihna, phun lo tau lo in ah Topa na deihna lungkim takin ah Topa, aw, na nung hong zui in a tawpna, na gualzawhna, gualzo khawm na tate ka suah nadingun ah thupha hong pia ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna, ompihna, tonpihna, lamlahna thupha in ah, ei teng khempeuh tungah tu le a tawntung a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen, amen, amen. Topa'n malkhim thupha hong pia hen aw le guai, nakpi tak lungdam. Na nung na mai na ziat na vei ate tawh Topa thupha na kici vo. Topa thupha. Choir kisin ding hi, la sin dingte na tusuak vo le.